Chronicle khatna bung 21. David in kisimna a bawl. Huan Setan in Israelte a sual a, David bel Israelte phakzah sim utna a neisak hi. Huan David in Joab leh a miliante uh kiangah, Kuan unla, Beersheba akipan Dan tanin Israel mite sim unla, a phazah uh ka theih theihna dingin hong hilh nawn un, a chi hi. Joab in kumpipa kiangah, Toupan a mite a mun zain hihpung taleh zong kumpipa ka toupa, ka toupa mite mah hilou uh ahi maw? Bangziaka ka toupan huai theih toh, theih kilawp ahia? Bangziaka Israelte siam louh tanlouhna hi ding ahia oi? a chi hi. Huchiin Joab a pawtkhia a, Israel gam tengtengah a pai a, Jerusalem ah a pai nawn hi. Joab in mihing omzah David a hilh hi. Israel gama namsau tawi mi tengteng maktaduai khat leh nuai khat ahi uh. Huan Judah gama namsau tawi mi bel 470,000 ahi uh. Levi leh Benjamin te bel a simtel kei. Joab in kumpipa thupiak zakdah lamtak ahi ngal a, huai thil ah Pathian a kipak kei a, huchiin Israel a gawt ta hi. Huchiin David in Pathian kiangah, Hiai thil ka na hihna ah nakpitakin ka na hihkhial ta ahi, himahleh na sikha thulimlouhna hehpihin ngaidam in, haihuai takin ka na hih ta hi, a chi hi. Huan Toupan zawlnei Gad kiangah, Kuan inla David kiangah, Toupan hichiin a chi, Thil thum ka hon tah, na tunga ka hih dingin a lak ua khat tel in, a chi hi, va chi in. Huchiin David kiangah Gad a va hoh a, a kiangah, Toupan hichiin a chi, A koi ahia na deih tel in, kum thum kialpi tun hia, na melmate namsau a delh phak a om a kha thum na melmate vuallelhsak hia? Ni thum hipi len ding Toupa namsau a Toupa angel in Israel gam tengteng a mi a hihmanthat zel, chi in. Huchiin kei hon sawlpa bang ka chi dawn dia, kingaihtuah inla hon hilh in, a chi hi. David in Gad kiangah, Ka lungzing mahmah, Toupa khut ah puklut peuhmah mai leng, a zahngaihna leh a lal, a leh a thupi mah, a zahngaihna lah a thupi mahmah ngal a, mihing khut ah zaw hon puklutsak mahmah ken, a chi hi. Huchiin Toupan Israel te lakah hipi a lengsak ta. Huan Jerusalem khua hihse dingin Pathian in angel a sawl a, a hihsiat dek laitakin Toupan a en a, thil hoihlou hih a tup a kiam a, mite hihmangthat angel kiangah, A hun ta, na khut lik nawn ken, a chi hi. Huchiin Toupa angel Jebus mi Ornan phual chin ah a ding hi. David a daktou a, Toupa angel namsau phawisa a Jerusalem lam ngim a, lei leh van kikala ding a mu hi. Huchiin David in a upaten saiip puan silhin lei ah a bokkhup uhi. David in Pathian kiangah, Keimah ka hi kei a hia mipite na sim ding chih thu pepa? Keimah ka hi ginathuai lou tak a thil ka hihkhial. Hiai belamten bang thil ahia a hih tei uh? Aw Toupa ka Pathian, keimah leh ka inkote tungah na khut kha inla, na miten hipi thuak nawn kei uhen, a chi hi. Huchiin Toupa angel in David kiangah Gad va hoh tou a, Jebus mi Ornan phual a Toupa dia maitam doh dingin David hilh dingin thu a pia hi. Gad in Toupa minin a thugen ziakin David a hoh tou a, a tou ta hi. Ornan a kilehhei a, angel a mu a, a tapa li a kianga omte a bu ta uhi. Ornan in buh a na chil ahi. David Ornan kiang a tunin Ornan a kihei a, David a mu ta a, huan phual akipan a pawtkhia a, a mai a lei siin David ma ah a bokkhup hi. Huchiin David in Ornan kiangah, Hiai phual Toupa adia maitam ka bawlna dingin hon pe dih ve, a man kim geih la in hon pia in, a mipite laka hi a kikhin theihna dingin, a chi hi. Ornan in David kiangah, Tangin ka toupa, ka kumpipan pha a sak bangin hih hen, halmanga lat dingin bawngtalte, sing dingin phual, vanzatte, tangbuang thillat dingin buhte ka hon pia hi, ka hon sutuah vek ding, a chi hi. Huan kumpipa David in Ornan kiangah, Hilou e, aman kimgeihin ka lei zo ding, man beiin Toupa adingin nang a ka la kei ding, halmang thillat leng ka lan kei ding, a chi a. Huchiin David in huai mun leina in Ornan dangkaeng sekel 600 a pia hi. David in huaiah Toupa adingin maitam a bawla, halmang thillatte leh lemna thillat a lana, Toupa a sama, Toupan maitam tungah meiin van akipan in a dawng ta hi. Huan Toupan angel thu a pia a, a namsau a paia, a thun nawn ta hi. Huchiin David in Jebus mi Ornan phualah Toupan a hon dawng chih a theihin huaiah a kithoih ta hi. Huai laiin Mosi in gamdai a Toupa biakbuk lah leh halmang thillatna maitam a bawl Gibeon khua mun sangah a om ahi. Himahleh David bel Toupa angel namsau a kihtak ziakin Pathian dong dingin huaiah a hoh thei kei hi.